Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sige, balasang ko. Aganad ka. Wala na. Di kay agdanag. Awan ti dakos ang mapasamak kanya. Saan tayo ang maibaga dayta, balasang ko? Kita umlaangan tinapasamak kin ni Mateo nga anak ko. Nakariing kami laangan kin ni Mindo nga awanan ti anak mi. Nana? Iso asaan tayo nga amo no anya kiti. Diyos ko! Putok ti paltok dagi jay! Diyos ko! Nagtaudan dagi jay apotok. Kasta nagdaod iti daya, Nana. No kasta, nagtaod ijay pagminasan dagi jay apotok. Sigurado day ta, Nana. Dagi jay manan. Nana, agdadakas ang mapaspasamak ijay. Yaya, amok nagliblibak ka. Ibagam kanyak ti agpayso. Anya tinapasama iti bibig mo. Apay abimtak. Madlaw ti sugat iti bibig mo. Imbagak matankan ka balasang ko. Nakagat ko laang daytoy isuan na sukat. Di kay makapaglibak kanyak. Ngamsan kayo mat amapilit amang ibaga iti agpayso. Vanessa. Iso na laang tauray anya ti aramidan nyo. Amuklatan no asino ti akin aramid iti dayta. Kat sandak amalapdan amakisarita kan kuana. Vanessa, balasang ko. Agsubli ka. Vanessa! Anyan ni Vanessa. Ang mga numakapungtot ti amaan no kasarita na. Kanya ti ko na may bagam kanya, iha. Amok adi mo aklunan papa. Kan iliblibak matlaang ni Yaya Claring tipod no. Ngam amok asika ti makagapo. No apay abimtak ti bibig na. Kanya. Iha, apay asak ti pabasulam. Anya ko matibibiyang ko iti mapaspasamak kini Claring? Una yan papa. Talaga ka di asaanan nga agbaliw pa iti kasta nga ugalim? Aguray ka man, Vanessa. Nalipatam samet no asino ti kasarsaritam. Diyak tumalipatan no asino ka papa. Ngam saanan nga umno ti aramidam. Aglablabos ka. Papa. Talagang agbalbalin kan abastos. Subag! Kabalanak pa yan na pagsawan iti kasta? Sikati talaga asabalin papa. Kat no kastoy ama iturad na kakabilan. Tiya kun mas daaw, no kabaalam mo't apasakitan ti sabali at tao. Mania. Kat sapay lako mapapa. Taawan at talaga ti pakainaigam iti kalla at apanagpukaw ni Mateo. Tano maamwak nga addagayan. Diyak amo, no anya ti maaramid ko. Anya tinapasama, boss? Diyak may masigurado. Basta inyawag dyan may sa atal kag at tao mi kani senyor. Nga dati saan anasayata na pasamak iji pagminasan. Kuyugan ka kadi, boss? Saan dodoy? Diyak kaya't nga da makakita nga agkuy-kuyog ta. Ken may sa, awan tirong ba nga pagdanagam kanya? Boss? Basta agtalinad kayong alerto. Amangan, nukilat nga da pakasapulak kada kayo. Ariglado, boss. Sige nga roday. Mapanakon, dodoy. Apay ngay Manuel. Apagbiit matlaang dagiti tulos anatan kita pagminasan. Timanaw da matadakos. Dagijayan dagiti mobil da. Limabason. Mas dawak mat na Marcela. Anya nga ta talaga tinapasamak dita pagminasan. Sigod-sigod apa nagbetakla ang ti dinamita ti mangmangag tayo. Ngam itay, putok matan dagiti paltog tinagalangugan. Diyak mat amo na Marcela. Maamuan tayo lang tipod no ang pasamak.
Apama na makasubli da tatang, ken tatamindo asin murot itay kadagiti pulis. Nana, saan kayo kung mga agtanag? Sana bali, takas itinako na. Maamuan tayo na anya talaga tinapasamak. Apama na makasubli da tatang, ken tatamindo. Sa bali at talaga ti ugali ni Papa, iyayak la rin. Vanessa, balasang ko. Kaslakit din mamati ak iti atap ni Ana Marcela. Gapoy ti kasjay nga inaramid na kanyak. Anya ti kayat mo asawan balasang ko. Amangan no agpaysukit dimat, nga adda pa kainaigan na iti panagpukaw ni Mateo. Adda nga minaaramid ni Papa na idanon ka ni Nana Marcela. Kat day ti makagapuno apay anagatap ni Nana Marcela. Anya ka din dagitoy ang mapaspasamak ita. Yaya, Nagbalin mo ten anagulo ti sikod ana uli makalugar tayo. Nang runan ijay ayanda Marcela, asigod ana uli mo. Namok tinapasamak dito ay Mandarin. Isungay maya kadagos. Andro, Madanaga na kitikabsat ko. Amok amasansan ti kadana dito ay. Sapay jak maawagan ito ay. Isungay maya kon dito ay. Imay ka di dito ay tikabsat ko, Manuel. adda itay Andro. Ang nakapanawon. Kasta ka di. Kung naklakid din nun yan tinapasamakan ko na. Di na ngamin sungsong batan ti awag ko. Kasta ka day? Juan Manuel. Anya ngamin tinapasamak dito ay. Sigod-sigod. Kanalbong lang ti dinamitang at aramatan da dita pagminasan ti mangmangigmay. Ngam itay. Putok ti paltog dagiti nagalangugan. Ano niya? Ang mapay. Sa di mo tinagtaudan dagijay aputok ti paltok. Sigurado adi tamot lang ang pagminasan, Andro? Tinakaskas tao. Pagbit mo't lang dagiti pulis na napandita. Pimanaw damot adagos. Kasta ka di. Woy, Andro. Iso ang mas daw kami amin niya agkakalugaran. Noon niya tinapasama. Sapay may pare ti basta mapandita pagminasan. At dadagiti gwardya dita. Ha? Iso asigurado asaan tayo basta maamuan. Noan niya at talaga ti mapaspasan. Anya dyan ko na yun, senyor? Saan kami pala ang mabaling nga agkuyog kan ni Vanessa? Wen, Loretta. Iswala dingiter. Ngam, apay, senyor. Saan mo ko manadamagan no apay, iha? Basta ti kayat ko, saan kayo pa'y lang agkuyog kini Vanessa? Senyor? At nangamin Saan dagiti... mo ang mabalin a kontrolon ti biyag ko, Papa? Vanessa. Nang runa no dagayam ti ilimlimod mo kanyak. Aniya. At tinasayaat, agpakada akon. Pasensyakan, senyor. Sige, Vanessa. Sumurutakkan ka, Loretta. Saan ang mabalin, Vanessa? Di nakpagpungtutan. Sige, Papa. Lapdan nak. Kabilan nakmanan no kayat mo. Vanessa. Saan na ka malapdan? Nang runak at marikrik-nak na adun ti saan mo nga ibagbaga kanyak. Iso ala dingitak. Ngam sa anak nga agpakontrol kan ka, Papa. Makapaladingit ti mapaspasamak dito ita, Nana Marcela. Nang runo tinapasamak ka ni Mateo. Andro baro. Anya ka din ti damag may papan ka ni Mateo, Nana. Awan pa'y laeng baro. Aging ga ita? Wan. Awan pa'y laeng ti uray basit la ko mga impormasyon ana amuan mi may papankan ko ana. Kat dayta ti makapaladingit. Nana Marcela, no adaman bilang ti maitulong ko kada kayo. Di kayo magbayan nga gibaga kanya. Si tata anak at tumulong kada kayo. Imposible asaan mo nakita. No kasano ti panang bastos kanyak ni Vanessa. Ladingitak, senyor. Ngam addaak itay ije bodeka nga agor ornos.
Sa bali tanti ugali ni Vanessa. Katamo ka basol mo dayta, Claring. Anya, ngam apay asyak ti pabasulam, senyor. Anya kumati amok iti papaspasamak. Saan ka makapaglibak? Amo ka kumpurmila di tanti mulmulam iti isip ni Vanessa. Senyor, awan ti kastangar aramidak. Saan Guston, saan kan ngagkalintegan pay? Nuan yati imbagak, isulang ti rumbang adenggam. Awan ti karbengam nga agrasun kanyak. Tandaanam dayta, Claring. Jack lain pagaro, ang maaramid kan ka ni Senyor Ismael ti kasjay, Vanessa. Day tangarot ka. Isa ano siya nga anak na, kat kabailan na apasakitan. Kasano laangan ti sa bali at tao? Ha? Panunutom laangan day ta, Loretta. Anya nga min tinapasamag. Mabalin ka di ama-amwa? Pilpilitan nak amakikallaysan ka ni manong mo. Ngam kinunak asa anak amakikallay sa kankwana. Gaputag gayam kami lang, kan awan ti relasyon ni. Ngam sa bali ti Jarna. Isa kinunak na umanugot ak iti kayat na. Basta ibaga na kanyak ti agpayso maipapan iti panagpukaw ni Mateo. Ngam nakapungtot kat kinabil nak. Kasta gayam. Dayta ti makagapo, no apaya kasla da posibilidad ti atap ni Nana Marcela. Ay, wen gayam, Vanessa. Ada na pasamak ijay lugar da Mateo. Kabayatan ti kadak ijay. Ha? Anya tinapasama? Ibagam ko makanyak, Loretta. Kunak mo dapay lang dito ni Andrew, Nana Marcela. Pimanawan, Manuel. Oh, apay, Manuel. Anya ti makagaputan nagsinnaay ka itinaunag. Tsak ngamin masigurado. Noon niya ti kahit apagparangan ni Andrew itay kinasarita na. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manuel. Nagado ngamin ti dinamag na kanyak, bayat ti panagsasarita mi, Nana Marcela. Banag ngawan mo ti pakay na igan na ti panagsapsapol tayo ko ni Mateo. Kasta ka ti. Sa anak mo't kiti asigurado, Nana Marcela. Kanjak mo't kahit agi papanlatan. Iso na lang ta talaga amas dawa. Di may papan kini Vanessa nga anak ko ti kayat mapagsaritaan ta. Saan kumapay, Andrea? Taginapudno na, nagsubang kami. Nakabil ko pa yan ti anak ko kapo iti panangalukoy ko kenkwana iti kayat mo ang mapasamak. Sa bali ti gagarak na may dito ayan mo, senyor. Saan ati maipapan ka ni Vanessa? Anya nga rod, Andrea? Anya ti kayat mo kapag saritaan ta? Maipapan karagiti saan anasaya at amapaspasamak iji pagminasan. Apay ajak na amuan dayta. Anya dagita napasamak ijay. Iti kalabas. Adda mang ririribok iji pagminasan. Ket itay lang. Adda napasamak ijay. Gapu iti saan pay nga am mo amang ririribok iji pagminasan. Sino ti awanan bain nga agar-aramid iti kasjay? Inadal ko na imbag ti amin manipod kadagiti na ibaga kanyak nga impormasyon. Nang rugi ti kasdya mapaspasamak iti pagminasan, manipod nagpukaw dayjay a Mateo. Anya? Ket atapag a dayjay a mamirmiraot ti agar-aramid iti riribok iti pagminasan, senyor. Ang kasano ang mapasamak dayta? Idin to tag dinamagan na mapukpukaw ni Mateo. Panagkunak, senyor. Plinano na amin. Ultimo ti kalat a panagpukaw na. Anya? Dumngag kayo ana imbag, senyor. Ibagak kada kayo ti amin anawa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasano no ipilit ni Papam ama kikallay sa kakanimanong Andrew?
Agtalawak, Loretta. Anya? Maaramid mo ti kasta, Vanessa? Apay kit tinasaan. Am-am muna kun, Loretta. Saan na kamang namnamala ang itinuan yaman nga adda kadaka ni Papa. Kabaulak ti agbyag nga may maysa. Ngam, no aramidan daytan. Kasla makikita kon, aniyayak laring ti pangipapasan ni Papam. Ha? Iso asakbay nga aramidam ti kasta, Vanessa. Agpanunot ka pa'y nga umuna iti maminribo adaras. Tatamindo, mapagtalkan at tao dyan ang idanon kanyak iti dayto nga impormasyon. Anya dayta Manuel. Adda ka namang re-rebok iti operasyon di pagminasan. Anya, Dayta tagpay su Tatamindo. Saan la kanon anam na minsan? Masansan ka nung adati manggulo iti operasyon da. ang masinungay. Dayta ti saan na pa yan ay kalapan iti impormasyon. Ngam inkari kanyak jam amok. Apaka amuan na kadagos. No bilang taaddan ti maamuan na. Naska na madubli ti agbantay di pagminasan. Nukas tagayam ti mapaspasama ki Jay, Andreo. Italak kon kan kaday tabanag, senyor. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Sikante mga sikaso iti day tabanag. Sikante mga ala iti kanayo nga agbantay di pagminasan. Andreo. Awan mat siguro ti parikot iti day ta. Saan ka di, senyor? Uwan. Sige. Siya kung ti makam mo. Awagak atagos ni gobernador. Nasayat mo kasta. Sige, senyor. Patuloy kon. Adios. Madlaw nagbaliw ti panakilangan kanyak ni Andreo. Agab sige lang. Makisala ak iti musika. Apat patukaren na ita. Ngaminton siya kung ti agtignay. Kita agtulaan. Nuan niya ti aramidan na. Sigurado ka nga okay ka lang, Vanessa? Diyak pa'y maibaga, Loretta. Takinapod nuna. Ado ti mang burburibor iti panunot ko. Vanessa? Kasanon nagpay sugayam. Nga da pa kainaigan ni Papa iti kadlaat a panagpukaw ni Mateo. Anya? Vanessa, narigat ti agat ataplatan nga awan ti umdas a pamanagnag. Nalipatan ka di dayta? Saan pa'y, Loretta? Iso na lang ta. Apay adi mo ituloy no anyaman ti kayat mo nga ibaga. Narigat ti sitwasyon ta. Ngamin, agpada akadaraan ta ti kayat ta akalabanan no bilang lang. Loretta, mabaling ka di nga itulod na ko man iti rest house ni. Ijayak pala. Saan ko kaya ti agawid iti mansyon? Awan ti parikot iti dayta. Oray siyak, jak mo't agawid. Kaduaan ka ijay rest house yun. Minto, agdinamagan dito'y lugar tayo ti may papan iti impormasyon ana amuan ni Manuel. Ay, huwag nga rod, Marcela. Ngam asino ti agar-aramid iti kasjay. Dito'y lugar tayo. Ti anak ta ti karagatan na mangipasara iti pagminasan. Anya? Kayat mo asawan. Posible ani Mateo ti agar-aramid iti kasjay. At na posibilidad na dayta, Marcela. Diyos ko, nukasta, si bibiyag pa'y ni Mateo. Huwag, Marcela. Iso na lang ta saan ta basta mang namnamanatan. Tano bilang laang. Apay akin lahat-latan api manaw dito'y balay. Apay anas ka na pagdanagan na ta itinakaraw. Iso asaan ta kumaamag namnamalaunay. Siguro at
daga sa mga namnama tayo. Saan ka din, Ana Marcela? Manuel Baro. Tilang nakamamak. No bilang tapod numan ani Mateo ti gapuanan dagiti riribok dita pagminasan. Sa dinungor ti pagnanagdan na ita. Ha? Iso ahusto tinakunayo kanya kay baga ni Tata Mindaw. Saan arumbang amang namnama tayo latan? Nariga tayo, tamangan numapay tayo. Manuel. Laglagi pun tayo kuman, Ana Marcela. Awan pa'y apulos ti ammo tayo. May papan iti pudno na pasamag ka ni Mateo. Masakitan tayo lang no mang namnama tayong itimay sa abanag. Asaan tayo pa'y mutlang asigurado? Kadwak dito ni Loretta. Asino nga iti mga sikaso kan kadita, panasang ko. Awan ti babao nandita, tinaang caretaker ti adda dita. Di nakpagdanagan dito, yaya. Kanay sa. Pinadakkel babaan iti panursurong. Anasken at tumakdarak iti bukod ko asaka. Nudumtang dagiti gundaway akasapulan. Saan ka di? Vanessa, Iso adi nakpagdanagan dito eh. Kan kadwak ni Loretta, yaya. nung kasanong ti amam, ang mga lumakapulpot ni senyor. Amo ni papanoan niya ti makagapo. No apay amas pinilik ti kadak pay laang dito rest house, yaya. Tilaang kayat ko, aganad ka dita mansyon. Iti kanito adangran na ka ni papa. Ipakaamom ko makanyak. Taumay kalaangan sukunan dita. Kat duatan apumana. No kasta, boss. Impatudon mo kini Senyor Ismael ti amin? Uwan, Dodoy. Inaramid ko tikas iter aramidem na kanyak idi. Idi. No da parekot iti negosyo mi. Siyak ti kanayon ngay baon na amang urnos wano mga sikaso. Ngem itata na amwak adak-dakkel ti karbanga kadag iti negosyo mi. Rumbang lasyak ti agibaon. Nabaliktad ti sitwasyon no kasta, boss. Idi pala kumasyak ti rumbang amasursur, Dodoy. Ngem gaputatuso ni Senyor Ismael. Ginundawayan na ti kawan ti amok. Boss? Ngem no idi pala siguro nga amok ti amin. Saan ko maan-aramid ni Senyor Ismael ti kay kayat na? Naladaw lang amin na naduktalak ti amin, Dodoy. No saan ko pa'y anasokainan dagiti dokumento ngayon lambang day di papa. Saan ko kumapay anaamuan no anya ti agpaysa. Vanessa, madanagan na. Apay, anya ko matipagdanagan. Madanagan para kan ni Yaya Clarin. Iti kanito ani Yaya Claring ti pagaramidan ni Papay ti Dakas. Gapo iti Jack panagawid iti mansyon. Nakarkarong agbabawi ni Papa. Talaga nga aramidat ti impang takken kuana. Pasensya kan ha. Mairamraman ka pa yan iti parikot ko. Anya ka kadi, Vanessa. Awan ang yaman na kanya. Agayam ta, katrumbang lang agsin na kita. Loretta, Kan Maysa, saan ta pailaan natultulungan da na Marcela? Naskan nga da maduktalan ta, maipapan itinapasamak kan ni Mateo. Anyak orasan. Awan pa'y lang ni Vanessa. Talaga asubsubukan na ti anak ko. Sana mabalinda ito yung aramidan na. Naskan ngagtungpal kanyak ni Vanessa. Naskan adagiti bilin ko ti aramidan na. Kan naskan mat nga umanugot ang makikalaysa kini Andreo. Senyor, Apay, Claring. kasi tinakunakon. Diyak kaya ti agulbod kada kayo. Amok nga agdandanag kayo maipapan ka ni Vanessa. Ha? Apay, Claring. Amum ka din o apay adi pala nagsubli dito mansyon ni Vanessa? Imawag kanyak, senyor. Ada iti rest house. Anya? Apay nga dayjay. Jakon inam mo no apay. Basta kayat kung nga ipakaam mo kada kayo ti ayan na. Tapno saan kayo ngagdandanag pay.
Anya ti sumarunong nga addang ta ita, Vanessa. No kumata makastrikta ija pagminasan. Anya ti kayat mo asawan? Amangan no adda pa kainaigan dagiti tao da ija pagminasan. Ijay ngamin ti masansan a pagpaliiwan idi ni Mateo. Napagsaritaan min dayta ka ni Manuel. Kat kunana anapagad. Ha? Apay? Napadpadasan na ka din tinapan nagpaliiw ijay? Masansan ka nung aramiden da idi ka ni Mateo dayta. Anya? Tinakaskas daong ita. Anya ti pakainaigan da papam kan manong Andrew ijay pagminasan. No bilang tapudnuman adag iti armado ijay pagminasan ti makagapo. Iti kalat a panagpukaw ni Mateo. Dayta ti makapatikaw ita, Loretta. Dagita sa ludsud ti rumbang ama isapulan tanga umanay ti sumbat. Sakbay ama amuan tano anya at talaga ti mapaspasawa. Makapangariyet ti kastoy a mapaspasama kita. Makigidgidlan pa ni Vanessa kadagiti mapaspasama. Kaya't ko may papas ti pungtot ko. Ni ko maklaring ti pangipapasak iti pungtot ko. Ngem no aramidak dayta. Amangan mo kumarkaro pa iti amin. Isuanas ka nalapdak ti bagik. Nas ka nalapdak ti bagik. Tapno saan ako maro ti parikot ko. Indinutag nga urnosan ti amin. Aging gasak tumot lang ti makakontrol iti sitwasyon. Nang runa kadagiti ni Kosomi kini Andre. Nabambanog kan nga inaldaw nga agpaspasarak a makaala iti impormasyon. Minto. Sana ka mabanog nga kalap iti impormasyon. Tapno maamuan tano sa dino ti ayan ni Mateo. Kanuan niya tinapasamak kan kuana. Ay, Minto. Aklo ng tansalaangan. Anya ti kayat mo asawan, Marcela. Aklo ng tangaawanan ni Mateo nga anak ta. Kayat mo ka din ti sumukaw. Kayat mo ka din ti agibayat iti namnama akakaiso na apet-pet-petan ta. Diya mo, Minto. Ngamno talaga. Marcela, kita am ti dimteng anakalugan iti tricycle. Diyos ko, ti anak ta, ni Mateo. Marcela, Ti anak ta ngagpaiso. Addan ni Mateo, Mindo. Addan ti anak ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni papati umawawag. Apay nga ta. Sungbatak ng tati awag na. Pinadakkelnak ni Yaya Claring asana bastos. Iso asan arumbang abastos at tiyamak. Sungbatak langan. Hello, Papa? Vanessa, iha. Anya ti masapul mo, Papa? Iha. Pakawanan na. Naglataglaeng iswa na tangran ka. Pakawanan na kuma. Saan ka na pagsaritaan dayjay, Papa? Nalpasan dayjay. Imbaga kanyag ni Claring at katita rest house. Awan di mga sikaso kan katita. Kayat mo katita, ibawon ko dita ni Claring. Ha? Amang gando marigatan katita. Di nakpakadanagan, Papa. Kabaalak ti bagik. Kanay sa, adda dito'y ni Loretta.
Sa anak apan panawan ti gayam ko. Nana Marcela, ang paisukat eh. No ti may papan itigayam mo. Agpaiso Manuel. Simang patan tigayam mo. Sa dino kanungay tinagapuan na nana. Kuna na nga aday na si kaso na ijay syudad. Medyo nabayagan ka no ijay. Apay nga rin na din yung pakamaw. Sinaludsod kumatan kan kwa na dayta. Ngam kuna na nga adda na patag nga asikasuan na. Kat amangan no agsublin tupay ka no ijay syudad. Ah? Nay, may papanitan na tas asikasun na, Nana Marcela. Maamwak to kanumat laang baro. Ngam para kanya, saanan anapatag dayta. Ti importante ita, kat addan ti anak ko. Simang puten. Kat bidot gayam ti amin nga atap tayo. Gaputa addala na patag nga inasikaso ti anak ko, ijay syudad. Boss, saan ka di amas daw ti kapsat mo? No saan ka nga agaw-awi di balayo? Nairuaman ni Loretta, Dodoy. Masansan nga minasaan ang asumangpet iji balay. Nairo na no. Amumon. Maawatan ka, boss. Iti ngamin kasta alangakan kasasad mo. Imposible nga wana pulos ti kumpet kan ka babay. Dodoy, sanak mat asinsinan at tao. Angam, mabaling ka di amamuan, boss. No apay akas talaunayin ti panaggustom iti anak ni Senyor Ismael? Dodoy, naiduma ni Vanessa. Iso day tay babae nga arapaap dagiti lalaki. Malaksid iti dayta. Nabaknang dapay. Boss, Ken talaga nga gayatak ka ni Vanessa. Kat siyak lang ti lalaki ang maikaripara kan kuana. Ti asino man nga agbalin alapad. Patayak. matulungan kay tinaudi ngayon sawang mo, boss. Siya kung ti makamoy ti daytabanag. Sana na nasken arugi tampay dagiti imam. Babaan iti dara, dagitawan serbina at tao. Vanessa, agreeing kan. Vanessa, Oh, Loretta, apay ka di. dasam. Urnosum mo ti baghim. Nas ka na mapantaadagos ija ayanda Mateo. Imawag ni Manuel. Ha? Apay, anya tinapasamak ijay? Vanessa, addan ni Mateo. Nagsublin. Ha? Dahil tagpaiso. Iso abumangon ka ditan, taorno sumon ti bagim. Mapantan iti ayanda Mateo. Anya ti madlaw mo kin ni Mateo, Minto. Awan mo tinagbaliwan na. Kas iti sigaw, mapani jay talon. Ken kanayon latang agpampanunaw. Ti atap mo nga mga no adda pa kainaigan na iti maipadpadamag. Amang ririribok ijay pagminasan. Pudno nga ta. Ay, jak among Marcela. Narigat ama panagnakan dayta. Nang runakit naglawag mo jay imbaga na kadata. Anagga po ijay syudad, tada inasikaso na. Minto, Apay, Marcela. Atapom ka di apod no ti atap kaw. kinapudno na. Jakon kayat ti agpanunot. Ti kapatgan ita kanya. Kat addan ti anak ta. Kat saan ana isagmak akas iti damo nga atap tayo. Ay, huwan nga rod. Kasta matlaang ti marikrig na, Marcela. Nakaskas daw. Nakasingsing patita kanyak ni Senyor Ismael. Di nakpay binugkawan apulos. Akas iti sikod nga aramidan na. Anya nga dati mapaspasamak. Apay asabali itatidjar ni Senyor. Claring? Senyor, at akadi ipaarami jo kanyak. Awan. Ngam kayat ko lang ibilin ken ka. Ngayon ka makitsenda. Kaya't ko ngagluto ka iti paborito ni Vanessa.
Senyor, Kaya't ko ano bilang ta sumangpet ita dito'y mansyon, nakasagana ti paborito na amakan. Nana Marcela, kaano pa'y asim mangpat ni Mateo? idi kalman laeng balasang ko. Naggapo ka no ijay syudad. Anya tinaramid na ijay? Kunana nga das asikasun na. Kat amangan no agsublin tupay ka no ijay syudad. Kasta gayam. Di na kami napakaamuanan. Gaputan na patag ka no unay tas asikasun na. Iso ako na asaan abalain. Tinapatag kat addan ni Mateo. Sa bagay matkit di, Nana. Apay balasang ko. Apay ang nagsenaay ka itinaunag. Bayat akit kita ti panagsarsarita da Vanessa kan Mateo. Kwa? Awan, Nana. Maragsak ka na kit di, Tamakitak ang naragsak ni Vanessa. Bayat akasarsarita na ti anak yun. Loretta, Patsak ang makapaginurnos dan nga agama. Gaputan na panagnakan nga awan gayam ti pakainaigan ni Senyor Ismael iti panagpukaw ni Mateo. ha? Ay, uray siya. Mabainak itakin ni Vanessa. Gapo iti naisawang ko iti kankwana. Ngam sa nabalay. Nakasagana ak ngagkid daw iti dispensa. Gapo iti naisawang. Naimbag ta nakaumay ka dito'y mansyon. Senyor, imayak ta kayat ko amaamuan nga awan pay lang tinasaya at addamag nga indanon dagiti tao tayo. Manipod iji pagminasan. Saan ta pay lang namuan no asino jagin lalayng amang riribok ijay? Kat dayjay a Mateo. Anya ti damag kankwana. May sapay day ta, senyor. Inyawag ti may sakadagiti tao tayo. Asim mangpet kanon dayjay a Mateo. Aniya. Isopanggap ko ti mapan ijay, senyor. Mamatiak ngamin nga addan ijay ti kabsat ko. Kas tamot ten ni Vanessa. Aniya? Senyor, itata nakasublin dayjay a Mateo. Rumbang lama tong palan ti tarigagay ko. Ammumot siguro no anya ti kayat ko asawa. Agkid dawak iti pasensya kan ka, balasang ko. Apay, Nana Marcela. Nagatapak ti amam. Gapo iti kala at apanagpukaw ni Mateo. Ngam gayam. Adda sa bali anapanan na. Adi na impakaam mo kada kami iti amana. Nana, Mabainak kan ka, balasang ko. Saan ko maarumbang nga insawang ko ti kasyakan ka. Idi panawon amadan agan ako unay gapo iti kaawan ni Mateo. maawatan kayo. Amok ngaglalaok tiriknayo kadagidi agundaway. Isalipatan nyo kumanday jay, Nana. Vanessa, balasang ko. San tayo kumana pagsaritaan pa'y ti maipapan iti dayjay ang napasamak. Ngamin, agpada tayo laang ang nagbidot, gapo iti nalaos adanag tayo. Mababainak. Nagbidutak gayam, Loretta. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa? Mabainak ka ni Papa. Ha? Nagatapak iti saan a husto iti amak. Nagsakit tinakam ko kankwana. Gaputan na kabil na. Ngam siyak gayam ti ayan ti biddot. Anya nga ro ti planom ita? Agpay tuludak ko man kan kay di mansyon. Kaya't ka makasarita ni Papa. Agkidawak iti dispensa. Awan ti parikot iti dayta, Vanessa. Kat rumbang laeng nga aramidam dayta. Agkid daw ka iti dispensa. Tapno saan a dumakkel ti susikyo na agama. Madlaw ka dagiti mata ni Mateo. Ganda ilimlimad na. Day tati kang runan anadlaw ko bayat ti panagsarita mi itay.
No kastang rod. Posible Andro lati. Barok, adto yan titinimplak nga inumam. Ah, saan kayo lako man nagtaktak, Nana Marcela? Agpakadak matngaminan. Anya, Imayak laeng, tamaragsakan at. Apaman ana idanon kanya ka addan ti anak yo. ay nabarok, dakkel abang arpara kada kami kinimindo ti panagsubli ni Mateo. Agyaman tayo iti na Marso ha. Tawan ti dakes ana pasamak kan kuana. Ket kas iti nakunak, Nana. Nasken nga agpakadak naten. Ado pa ngamin tinasken nga asikas mo. Nagadumot ang timpay sa ganam, papa. Pasig pa'y amin na paborito. Ni Clary nga mismo ti binilin ko amang luto kadagiti paborito, iha. Papa, Iha, ulit agtiakid daw kan kay ti pamakawan. siyak ti rumbang apakawanan, papa. Ngamin, nagatapakan ka. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan, iha. Pakawanan na kiti imbaga, nga amang ano ada pa kainaigam iti kala at apanagpukaw ni Mateo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nakasubli ni Mateo, papa. Simang patan iti pagtaunan da. Kasta ka di. Anyat napasama kan kwa na. Sa dino tinapanan na, tanasurok adwa alawa sa nagpukaw. Adda ka no napatag nga inasikaso na, papa. Ngam saanan aday ta tinapatag. Ti importante ita, mapakawan na kuma, papa. Lipata munday ta, iha. Ti importante ket naurnostan. Kan nagsublimat tan jay gayem mo, kadag iti dadakkel na. ay, agdindin amita damanen ijay pagminasan. Ay, huwag nga rod Marcela. Kanayon ti panagdinamita da. Saan la aday ta? Masansan pa yan ti ilalabas dagiti dadakkel atrak. Amang ikarkarga kadagiti kayo anapukan manipod ti tabantay. Ay, Ti karayan dito'y lugar tayo. Nalibugan. Kat epekto amin ti pagminasan dagita amapaspasama. dayjay manan. Mindo, kita ti anak ta. Kumikita manan inje pagminasa na pagtataodan dagiti kanalbuong. Amang ano anya manan ti pampanunutan na. Saan met siguro, Marcela? Madlaw itilang ana. At talaga akagura na ti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Kat ti pagamkak, amang ano kalaat nga adda ti ipatungpal na nga addang. Nga isuntukit din ti pakaisagmakan na. Anya? Saan met siguro? Papanan na yan ni Mateo. Mindo, inkasurutan ti anak ta. Ang mga noanyakit di ti aramidan na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Bidot gayam ti amin nga atap ko, Yaya Clary. Vanessa, balasang ko. Mababainak ka ni papa, na imbaglakit din, tainaklon na ti panagkid daw ko iti pamakawan. Maragsakan at iti mapaspasama kada kayo iti amam, balasang ko. Yaya, Sapay la kumata saanen ang maulit pa'y dagiti kastoy apagtang. wan nga ron, Yaya. Katsapay la ko matakas iti napasama. Bidot ko mati amin nga atap ko maipapan ka ni papa. Vanessa, No mapasamak ti kasta, panakunak. Agbalin mat siguron anaanayas ti panaglangan mi kan ni papa. Kulag namin kan kaidi, boss. Dukutan min day dya Mateo, tapno awanan ti parikot. Dodoy, Awan ko maitan ti parikot mo. Agnanayon ko manasaanan anasarakan pa day dya tao. sa nabali Dodoy, iti sumaruno. Talaga asikan ti bilinak tapno agnanayonan amapukaw iti dalan ko. Dayjay a Mateo.
Agyaman na kiti panagtalak mo, boss. Kati gari, isagot ko kan kati ulo day jay nga agin lalaing. Todoy, Nalakala nga ramidan day ta, boss. Bilin mo lang ti ruraya. di kagdanag. Madanon tumot lang dayta. Kayat ko pa'y ngamin apanagnagan. No iso at talaga tinang riribok ije pagminasan. Nagturidan. No iswa talaga tinang riribok jay, boss. Dayta nga ron kat. Isong agtanang tapay lang, Dodoy. Di kagganat. Dumteng tulat tati gundaway abilinen ka ang mangipak ni iti dayjay amatay. Ay maragsakan ak kabsat Marcela. Ngamen nagsublin ti sigod a kinaragsak mo. Saan akas iti kalabos, ana palalo ti panagdandanag mo. Amom no anya ti makagapo, Soledad. Wen kabsat Marcela. Ay na, kat no sinermonak ni Mateo itay aday di balay. Talaga nga impapas ko tinang sermon kan kuana. Ngamkit day, inararakop ko matlaeng Taam mo mat. Isudan ka ni Manuel nga anak ko ti agkabadungalan. Sipod pa'y ubing da. Kastag ayam kabsat Soledad. Kinunakan kwa na asaan nan nga ulitan di naramid na. Takasanulaang no saan ka natibkar. Ang mga noan yan tinapasamakan ka. Ay, naimbaglaengen tadda kayo akakalugarak kabsat Soledad. Da kayo tinagbalin atibker ko kadagidi a panahon. Kang runaanan, siyempre tinamarswa. Kanimindo nga asawa. Ay wen datayo nga agkakalugaran ti agsisin na ranay. Gaputa kayarigan tayon ti may sa pamilya dito'y lugar tayo. Ay na, agdindinamita damanan. Masansanan di pa nagdinamita da ijay pagminasan. Ay, wen nga raw kabsat Soledad. Kat talaga nadadaulan ti bantay tayo. Tamalaksid iti pagminasan. Masansan pa yun ti panangibiyahe da kadagiti mapukan akayo. Oh, at ti kwarta, Claring. Apay day ta akwarta ayaw awat yung kanyak, senyor. Ikuyog mo ni Vanessa, tamapan kayo ag-shopping. Ngam apay, senyor. Si kakit timet, Claring. Sana narumbang agdamag ka. Agtungpal kalatan iti bagakan ka. Senyor. Claring, alan. Awate mo na ito'y. Sige, senyor. Agyaman ak. Agananad kayo. Wan, senyor. Sige, tamapanak ijaayan ni Vanessa. Agintidipay lang. Awatan na matlagayam. Nas ka na maalak tirik na ni Claring. Ammo kadakkel ti impluensya na kini Vanessa. Iswarum bang nga maalak ti panagtalag na. Panagkunak min daw. Awan meten ti saan anasaya at amapasama. At ti kayat mo asawain, Marcela. Madmadlaw ko ngamin kin ni Mateo nga anak ta. Adinan ikaskaso pa'y ti masansan a panagdinamita da ijay pagminasan. Napaliw kumutkan kwa na dayta. Iso nalaang. Tadalat tadag iti gundaway nga idukit na ti maipapan iti pagminasan. No dayti agsarsarita kami. Anya ti kayat mo asawan. Saan lata mapunas ti panggap na. Apan nakaisara ko mati pagminasan. Dayjay man. At naman doa nagdadakkel at rakalimabas. Sigurado ang nagkapo di pagminasan dagijay. Kat no jak agbiddaw. Ang mga nunapukan manen akayo tinaikarga ka dagijay. Dahil pati kanayon ni ibaga ni Mateo tunggal agsarita kami. Tapod numot namin. No kitaan itatibantay asigod ang nakapimpintas ti buyan na. Nadlaw nga adan ti pasit na anak kalbo. Kapoy ti panagpukan dahi ti kaya. Tilugan ni Loretta dahi kadimtan. Manuel! Ay ayaban na ko.
Umasidigak ka ni Loretta. Inayon mo lang iti urnong mo day ta akwarta, nagtaod ka ni Papa, yaya. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa? No anyaman ti katangam dito yung mall, siya kun ti mangbayan. Ha? Taday ta kwarta nga intad ni Papa, inayon mo lang iti urnong mo. Ay, saan balasang ko? Isublik laangan kan ni Papam daytoy no saan tamat lagayang nga aramatan. Ha? Amamunak, Vanessa. Saan ko nga ugali, timang tagikwa, iti saan ko matakukwa. Iso ano saan tamatla ang aramatan daytoy akwarta. Kasayatan no isublik matlaang kan ni Papa. Manipuli kay agdaak dito. Maikaliman atrak day dyan na palabas ta, Manuel. Sa pali pa yadag iti imo na nalimabas. Sakbay adimtang ka. Talaga 100% ti operasyon ti pagminasan. Ti pagbutbut ngan mi. Iso ti posibilidad ti panagragay ti bantay. No bilang laan. Sapay at na mapadpadaanan asumang patabagyo. Saan labas ta bagyo, Loretta? Pasigun iti damag. Napigsa ka no a bagyo. Day tangarod ka. Amom. Ti panagraira dagiti illegal nga agpukpukan iti kayo dita bantay. Ama sigurado may akadwamot lang dagiti agminminas. E suda ti makagapo. No apay asaan mi amaliklikan ka dagiti kalugarak tagdanag. Manuel? Kat sapay la ko ma. Ta saan kamin ta amaan ano. No bilang tadumteng ti mapadpadaanan adawol ti panawin. Mabain ni Yaya Claring amang isublikan ka, Papa. Iso asyaklaan ti mangisubli. Katnuwintad ko daytoy a paggastos yo. Iso nga roda napan kayo ijay mall. Sana ya. Adamot bukod ko akwarta, Papa. Isun ti ginastos mi. Kasta ka de. Talaga mapagtalkan ni Claring. Sana kas kadagiti daduma arupat kwarta. Papa, No sa bali lang ata. Amang ano tagi kurangan na pa itinted ko. saan akasta ni Yaya Claring, Papa? Ay, wan gayam. Insa mirak mo tanti nag-grocery. Ha? Katno ado pa'y matlang ti abasto tayo dito yung mansyon. Pudno, saan apara dito yung mansyon dagiti ginatang ko, Papa? Anya ti kayat mo asawan. Saan amay libakkan ka? Ada mapadpadaanan adawol ti panawan. Ada sumangbay a bagyo. Kaya't kunto nga itulong ka dagiti maapektaran dagiti ginatang ko, Papa. Ay da, kamsat Marcela. Nagkuyog da Manuel kan Mateo nga anak mo. Sagsagay saan da paspasyaran dagiti kakalugaran tayo. Patpatigmaanan da idaga po iti dumteng a bagyo. Un nga rod, addan sapayan atan ay nagpigsan ti angin. Ay, huwag nga rod. Ay na, makapadanag. Ay, no ide, saan tayo amadanagan nga uray adda sumangbay a bagyo. Agam sa baliitan. Ay, pudno day takamsat Marcela. Saan tayo nga amo no anyakit diti mapasamak? Nangruna kat agdadata mo't anaabuso ti bantay nga adda dito'y lugar tayo. Ay, Iso ama kumikom ita dagiti lalaki dito'y lugar tayo. Amang patpatigmaan ka dagiti kalugaran tayo. Nangruna dagiti adda iti medyo na paggad apasat dito'y lugar tayo. Boss, naabutan ka ni ti bagyo dito yung hideout. Awanan nyaman na dodoy. Natalgad tayo dito. Naimang dito yung rest house a pinagbalin tayo a hideout yun. Agyaman ako na ikan ka, boss. Ijay sigod nga yan mi. Kakasi kami no kastoy nga da bagyo. Agkanya-kanya kami nga safety. Gaputa malayos kami ijay. Hanggang dito komportable kami. Makaturog kami itinasimbang. Nga uray pa nga tadilubyo tinumtang. Iso nga agyaman akin ka, boss. Awanan nyaman na dodoy. Dakkel ti maitulong nyo kadagiti agbalin na ganwat ko iti masugan. Boss, Ngam nalabit nga inton mapalabas tong dayto abagyo iti panagtignay ko. Iti kasta. Sigsigurado ti ano. Nagpigsa ti bagyo, Yaya Claring.
Uwan nga rod balasang ko. Naimbaglaang nga ang tanaimang dito'y mansyon. Uwan, yaya. Ngam kasanon dagiti agnanaadlaan ka dagiti kalapaw. Dagiti saan asementado a balay. Vanessa. Kasanon dagiti kalugaran da Mateo. Ha? Da Mateo laang ti sementado ti balay na iti daydi a lugar, yaya. Iso asigurado nga ado ti apektado a kalugaran da. Imunan arimwar ni Mateo, Mindo. Kas iti sigod. Kaya't na masigurado nga awan ti kalugaran tayo ama isagmak. Gapo iti napig sa bagyaw. Saan ko mabalin na baybayan ti anak ta Marcela? Naskin asaron wakmet tayo. Agandad ka, Mindo. Di mo baybay anje anak ta, ah? Wen Marcela, di ka agdanag. Ay, sapay la kumatawan ti dakas ama pasamak iti lugar tayo. Sapay ngimaton sanje karayan. Sigurado na ita. Katunggal adan dumitaw nga napig sa bagyo. Talaga nga glopyas di karaya. Ket posible ang malayos ti lugar tayo. Dayta nga rod ket. To'y lugar tayo laang ti mabalin a pagkamangan dagiti kalugaran tayo ang maapektaran iti layos no bilang. Isang marut anas ken nagtignaya. Surutet di anak ta. Tapno adda kadwa na ang mga rayat kadagiti kalugaran tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Lukas ta? Agmay may saka ita di tabalayo? Wen Vanessa, nairuwamak matkitin. Isa na lang kasabalik ti sitwasyon ita. Tani, nagpigsa ti bagyo. Apay, sa dino ti ayang ti kabsat mo. Tsak amo Vanessa. Awan ang titi balay. Hindi ba'y narabihi ang sa anak si Mangpun? Anya? Ang sana bali. Awan yung siguro ti dakas ang mapasama kanyak dito'y. Kasayatan siguro no umayak laang dita, Loretta. Vanessa, nagpigsa ti angin kang todo. Nakabutbutan. Sagap nagadugyan ta tayap akong kumpormi gapo itinapigsa nga angin. Ngam agmay may saka dita. Nasken nga da kaduan. Saanan? Sana bali. Tama nga na sumangmat-matlaan ti Mano. Adan doon ti kadua. Ala nga rod. Ngam awagan na kumano bilang laang. Siyak ti madanagan gapo iti panagmay may sam ita dita balayo. Di ka makaid na, boss. Apay ka di. Madanaga na iti kabsat ko iti balay. Pagmay sa. Boss? Dinit lang kami na nagsardeng daytoy. Talaga napigsa da ito yung bagyo, boss. Sapay na ipadama, ga medyo agbayag da ito yung adawal ti panawan. Istorya mo daytoy ang bagyo para iti pangpanggatik na ramin. Boss? Masayat. Awagak ti kabsat ko. Amok mo niya ti kasasad na iti balay. Talaga ama-amakak manong. Tagmay may sak dito'y sipod pa idirabiin. May stranded at namin dito'y balay ti may sagayam ko. Saan na ka makapanaw? Kapoy tinapiksa nga angin kan todo, Loretta. Kasta ka di, manong Andrew? Wananin ko. Agan ka rin ha? Awagan na, tuwan yaman ti mapasama. Sige, manong. Pasensya ka natin ko. Diyak kinayat na maabutan ng itibagyo dito'y. Wan, maawata. Agi naman at lukas na. Wala ka roden. Bye. Bye. Asino nga taagayam na tinapanan na? Apay nga agduwa-duwa iti inyawag ni Manong Ando. Ana stranded iti ayang tigayam na. Ay, saan man langan ani Manong Andro ti panunutag? Tinasayang at... Anya tayo dyan? Anya tinagdisok iti atap ti balay? Ay dahaday paglakit ding. Tadaday to'y nalawa a bodega ti pagayyaw. Nga iso ti pagkamkamangan dagiti kalugaran tayo nga apektado ti bagyaw. Kabsat Marcela. Wen nga road kapsat solidad. Kanday baglagan ta saan kayo napaidam. Ay nakabsat. Anya ko maaga po maagpaidam kami ingay.
Ay naawan pa'y laang dagiti agama Mateo kan Mindo. Uray ta Manuel nga anak ka kan ti ama na. Awan da pa'y ditoy. Ay, madanagan ak nga rudan kabsat. Apay adida mo't lang sublain. Adda pa'y ngamin dagiti saan daan na ayaban ijay daya apas at ti lugar tayo. Ijay asidag tinakalbon apas at tibantay. Huwag, kabsat Marcela. Ay, kabsat solidad. Si kapay lang ti makamo kadagiti kalugaran tayo nga da dito'y Ha? Apay, kabsat Marcela. Sa dino ti papadam. Mapan ko surutan dagiti agama. Anya, ay napaggaday ta nga aramidam, kabsat Marcela. Aguray talaangan dito. Jak makaid na nga agur-uray latan dito'y kabsat. Iso apasensyakan. Ngamnas kan asurutan dagiti agamak ijay daya. Di ka makait na, Vanessa. Anyat mapaspasamak kan ka. Pampanunutak ni Loretta, papa. Agmay-may sa ngamin ije balay dati gayam ko. Anya? Apay. Sa dino tayan di kapsat na. Ni Andrea. Saan ka no pa'y anagaw awid, papa? Ay una yun day di atao. Agsanay ka manan. Anya ka diya talaga ti mapaspasamak kan ka. Papa, dagiti agindag ije asidag ti pagminasan. Madanagan para kadakwada. Anya? Dagiti kakastoy apanawan ti pagdandanagan dalaunay. Nang runak at nagbaliw kanon ti lugar da, sipod nang rugi ti operasyon ti pagminasan. Apay asilburot kapaylaan dito, Marcela. Nagunay kalat na kuman ije balay. Sa anak ngamin ang makaid na. Madanagan ak kada kayo nga agama. Nya kalakit din ay. Dayjayag ti anak na. Sinsinyasan na ka. Alan, sumurot ka na kadakuana. Tasiguraduak laang nga awanan tinabate ka iti balay nga adda dito'y daya. Sumurot ka matan amin daw. Ayun, sumunuak to. Mapankan Marcela. Kanay, medyo narigat pa'y tilasatan niya. Taaddan dagiti pasat ti bantay anaragaay. Gapoy tinapig sa bagyaw. Saan laday ta? Dumakdakkel pa yan tilayos. Gapoy itinaglopya sa karayan. Mindo. Alam na ah. Taimbag ije nakaisahadan ti balay tayaw ta medyo nangataw. Saan kayo amaan ano ijay? Alan, sumurot kan kadamatay. Ken ka nagiti kalugaran tayo anaggapo dito'y daya. Nagkarkaroon na tinmig sa tibag nyo, boss. Brown out pa yan. Diyos ke, sapay lobatan ti cellphone ko. Boss, Diyos ke talaga ti kastre. Anya nga ti aramidin tayo itabi. Awan telebisyon. Awan amin, gaputa awan ti kuryente. Sigurado ang nakasip-sip ngat dito yung mumalaman. sa nabali, boss. Pagremidyoak dagiti tao. Tapno at dalata silaw tayo dito. Anyat kahit mo asawan. Mabalin tayo nga ramatan dagiti baterya tilukan. Sa nabali, tapasig a full tank dagiti inted mga service mo. Aramiden mi di amin, tapno agbalin ka komportable. Bayat ti pan naka-stranded mo dito'y hideout, boss. So adi kagdana. Naimbag lakit ko, ta full charge ti cellphone ko. Sakbay alagawan ti kuryente. Adalat na maaramat ko nga oras kas kasano. Ha? Ni Vanessa? Hello, Vanessa? Anya kay Loretta, ada ka din tinapsat mo? Awan pa laang. Angam, sana bale? Di ka madanagan. Okay ka pa nila, tita? Wan. Kasla adalang na itupak itay iti atop ti balay. Ngam, awan anyaman na. Talaga nga itiuray ka ano man. Saan ang mapangnamnamaan ni kabsat mo? Sana balin, Vanessa. Di kagdanag. Awan ti dakas ang mapasamak kanyak dito eh. Okay, aklaan. Napunas man siguro, di pa nagdandanag mo may papan ka ni Loretta agayim. Balasag ko. Uwan yaya, ngam dagiti agindag iti lugar da Mateo. Kumusta da matan? Ha, Sigurado nga ado ti apektado kadakwada ijay. Ay, no saan laakas to'y kapig sa ti angin kan tudo?
talaga ang mapanak ko maijay, Yaya Claring. Kabisadok Damindo. Saan da abay-bayan dagiti kalugaranda? Ha? Si dadaan da di amang tulong kadagiti kalugaranda. Iso saan ka amadanagan? Yaya, apay kasla nagado ti amo, maipapan ijay lugar da Mateo. Ko Di mat na ibagakkan kan. Asakbay ang nagtalina edak diti mansyon. Ang nagbalin ayayam. Kat nagnaedak mat ichay. Ha? Iso adi kan mas daang. No apay nga ado ti amok maipapan iti dayjay a lugar. Katakan nyo! Mapan tayo tinatalsyan na lugar! Ang mga numabutan tayo di panagkulit ka iti pantay! Kartingan nyo kakalugaran! Mateo, anak ko! Kartingan! Umay ka dito yan! Mateo! Parang! Saan ka nagserday? Darasin nyo di pumalaw! Kumatayo kayon! Anak ko! Tulungan niyo si anak ko! Mateo! Mateo, anak ko! Ni Mateo nga anak ta! Nalano din iti napagkasada nung kanpitan! Kapoy tagalata pa nagragay di pa sa tibantay! Marcela, darasan niyo. Umadayo kayo ditoy. Agsuble kayo ni Jepalay. Ikagumaak na alawin ni Mateo. Alam, umadaw kayo ditoy. Madinggay ta. Adyak pa'y la makapanunot iti kasayaatan nga aramidag. Tapno may patungpal ko dagiti plano. Gamsa na bale. Patse ka maaramid kung tumot lang ti amin. Papa, adto yan timpa-timpla Vanessa, apa yan? Diyan ka mo, Papa. Kalaat matlatan aging malis iti tray ti mag nga ayan ti inumam. Mala, tayabak ni Claring, tadalusan na dayta. Narigatan, nangro nagatawan kuryente. Ang mga nuad dapay masugat iti redoma tinabuong ama. Anak ko, sulitan! Ni Mateo! Kamsat Marcela, ikararag tayo anak alasat ni Mateo na pasamak ng buwana. Saan tayo ang mapukawan itinamnama? Ay, ti anak ko! Parang no nasarakan da kamsat Mindaw. Kandag itidagduma pa'y ang kalugaran tayo alalaki ni Mateo. Saan ka mapukawan itinamnama, kamsat? Diyan ka mo, sulitan! Nga mamangin na diyak mabalan na dadaka sa napasamag iti anak ko! Kamsat, Diyos ko! Di mo baybayan ti anak ko! Ispalam ni Mateo, pangasin! Sumungadan namin daw. adanda kamsat Mindaw, kamsat Marcela. Parang no nasarakan da mutlaan ni Mateo. Mabitlaan! Sabtag namin do! Nas ka na mamwak na nasarakan da ni Mateo! Urayang laangan dito'y nakamindo. Saan abang hitandadan? Saan ka nagkalintudwan manan, kamsat Marcela? Pangaasin! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyaya ti mapaspasamak kan ka, Vanessa. Itay payla akaslawan kay ti bukod mo apanunod. Madlaw nga dati sana nasaya ta mapaspasamak kan ka. Papa, Anak, di ka madanagan. Tauray no pumigsapay ti bagyo. Saan tamaan ano dito'y mansyon? Natibker da ito'y pagnanaad anta. Sana kabaalan ti uray anya a bagyo adumteng. Isu mabalin ka di. Agrelax ka kumalaan. Saan ka kumakasta? Takas itinakunakon. Awan ti dakes ang mapasamak kadata dito. Saan? Saan ang
Dali na di yun nakita ni Mateo. Sa pulay niyo ti anak namin do. Sa pulay niyo ni Mateo. Talaga nga aramidin mi day tamang hanggang nakarkaron apin migsa ti akin kentuto. Napagad no ituloy mi ti agsawar. Iso nga inawis ko pala ang giti dagiti kalugaran tagag sa usawar. Kat kasanon ti anak ta. Baybayan ta kadilatan. Baybayan ta kadilatan ni Mateo. Pag-aasim ko Marcela. Iti ko magkasta. Ituloy ni asapulan ni Mateo. Iti kanit. Saan? Naski na masaragan ta ti anak ko. Na di mo kaya't nagsawar. Siyak ti rumwar. Sa pulat ni Mateo. Sa pulat ni anak ko. Nay. Diyos ko. Tulungan dak. Natali mo daw ni Marcela. Tulungan dak. Aday ta, boss. Mabalin mo nga awagan ti kapsat mo. Dodoy. Oh, apay, boss. Naka-charge smith ti cellphone mo, analo ba't itay? Saan ka ni? Wen. Ngam. Jak man mo. Jak maawaton ti marikrik na kita. Ne, apay ngay, boss. Jak narudam mo. Jak maawatan ti riknap, Dodoy. Tinasaya. Aginom talangan, boss. Mabit lang. Tay nak mangala iti inuman ta. Anya jay ko na ang balasang ko. Iyaya, saan ang mapunas iti isip ko ni Mateo? Anya, Day tatyag paiso. Diyak amo no apay. Nang manipod pa itay na imbatak titasan ni Papa, anaglaon iti kape, kat nabuong. Saanan ang naikat iti panunot ko ni Mateo? ni, apay ngay nga ta. Diyak amo, yayak na rin. Rumarak sa. Anya, ay saan Vanessa? Pangaasin. Saan ka apalubusan iti kastapang panunutan? Napagkatan Madam apay laang tibakyo. Pangaasin, ta saan mo apatuloyan day ta apang panunutan? Sumurutak ka na kayo tatamin daw. Makipagsapulak mo. Barang makita tayo ni Mateo sa kabaya sumiklet. Manuel Maraw. Nagtalinaan kalangan dito. Tatulungan ni nanang mo ang mga sikaso ka ni Marcela. Saan ba ila nagsublit ipuot na? Tatamin daw. Nakamin ka nagiti kakalugaran tayo alalaki ti magsapol ka ni Mateo. Iti posible na kayanudan na. Tata, aganat kayo nga. Di nakapagdanagan ba? Ikagumaan mi asa punad ni Mateo. Parang makasubli kami dito. Sakbay ngagsubli ti puot ni Marcela. Manong, Kumusta ka dito, Loretta? okay ak lang, Manong. Awan mo tidakas na napasamak dito, balay. Pasensya ka na. Itala nga nakawid ak. Gaputan na stranded ak ije balay tigayam ko. Okay lang, Manong. Nakasukat ka man. Sa dino ti papanan. Ijay ayan da Vanessa. Masikurahan na kami dito, balay. Ta saan pa ilaan nagsubli ti kuryente. Kasta ka di. Ala, sumaruno ak tumot ijay ading ko. Agpalisak laan. Marcela, kabsa, mangan ka kuma. Awan pa'y apulos ti impapaunag mo. Damindo, nagsubli na ka din, Soledad. Saan pa'y, Marcela? Nalabit asap sa pulon da pa'y laang ni Mateo. Di anak ko, di nakakaasing anak ko. Nakita no kasano alayano di tinapagkasana nung kanpitag. Kalpasan alargay, di pa sa tibantay. Nakita Soledad. Marcela, Awan man la pulos tinaramidak. Diyak man la natulungan niya anak ko. pang-aasim ko mga kabsat. Mangan ka pa'y. Sangit kamot lang tanasangit. Ang mga doon niya ti mapasamak ka.
San abali? Saan nga agsarsardang damindong agsapsapon? Parang makita damot laang ni Mateo. Dimtang lang ni Loretta gayem mo, di ka manen malapdan, iha. Sa dino manen ayat ipapanan niyo. Papa, among mat alaplepas lang ti bagyo, saan ka di? Oh, anya nga iti pakay na igan ti bagyo, iti sa dino man napapanan niyo. Papa, pangaasim. Baybayan na kami kumalatan ka ni Loretta at tumulong ka dagiti agkasapulan. Ay, sigurado nga ijay lugar da Mateo ti papanan niyo. Hustuak ka di. Saan ko nga ilibak, Papa? Sige, adda kada kayo dayta. Bastagan anad ka kuma. Sinuro tayo ti karayan. Ngayon saan tayo lantaan nakita ti bangkay ni Mateo? Tatanong daw. Pagarupan nyo kada na tayo ni Mateo. Saan tayo magbalin ama ang Manuel? Itikas dyan napasama ka ni Mateo. Panagkunam ka di kat makalasag pa iti anak ko. Tatamin daw. Diyan kaya ti magnamnama. Tanasakit ti mapay Manuel. Tilangan kaya to ita. Kat masarakan tayo ti bangkay ni Mateo. Awanan ti sabali tayo. Oh, Loretta, apa nga insardo mo ti kotsen? Vanessa, kita hanggang chay, oh. Ha, Kita hang. nagdakkel apasat ti bantay tinargaay. Uwan na ron. Dagiti agindag iti lugar da Mateo. Sigurado nga adu tinaapektaran kadakwada. Sigurado dahito, Vanessa. Kartingam, pagandaran mo't laang tilugan. Nasken ang makagtengtan ija ayanda. Tapno maamuan tanuan niya tinapasamak kadakwada. Itay pa yan nakapanaw da Vanessa kan Loretta. Naibagada kanya ka mapantay ijay ayan da Mateo. Kasta ka di, senyor. Naskan nga rin kasurutak ida ijay. Saan? Saan ka mapanijay? Ang apay, senyor. Naidanon kanyak ti damag. Adak kalapas ti bantay tinargaay. Sigurado nga do tinapektaran ijay ayan da Mateo. Isuasaan ka pa mapanijay. Amangan kitdi, nuan niya ti mapasama. Nana, apay nagsangsangit kayo. Anya tinapasama? Ay, balasan ko. Di Mateo. Di anak ko. Apay nana, anya tinapasama ka ni Mateo? Naisang makitinarga ay tibantay. Nayanod itinapaggasatan kan pitag. Anya? Dahita di ang paiso, Vanessa. Kataging gaita. Saan na pa'y langan na sarakan ti anak ko? Boss, kumpirmado tinamuan nyo kini senyor. Ado pagtangan dagiti ijay tinadadaal. Gapo iti panagragay ti daga. Kasta ka din, Dodoy. Wan boss, kat sigun iti nyawag kanyak ti tawak abinilin ko ama panijay. Saan pa'y lakano anasarakan diagnagan iti Mateo? Anyat kat mo sawan? Kuna di taok anayanod kano. Bayat ti kapigsa ti bagyo. Kat aging gayta. Saan da pa'y lang anasarakan uray bangkay na lakuma? Kasta ka din, Dodoy. Wan boss. Kasta gayam tinapasamak. Alang Rod, naskin ang makapanunot at iti kasayaatan nga aramidag. Talaga saan may nasarakan ni Mateo? Anya, sa dinong arudan ti ayan ti anak namin do. Anyan tinapasamakan ko, ana. Diyak masong batan ba ita Marcela?
Diyos ko, Pag-aasim, saan ka kumangagsangit akasta? Diyak malapdan ti baging mindo. Diyak amunuan niya ti aramida kita. Diyak amunuan niya ti rumbang nga panunod. Pag-aasim, Marcela. Agbalin ka kumanatid ka. Pag-aasim. Amuno niya ti pampanunutan, Vanessa? Loretta, kasano no? Kasanon, no natayan ni Mateo? Kasano no kastangak paiso? Anya lang ti mapasamak. Kasano no natayon ni Mateo? Ay, tsaka mo, Vanessa. Tsak matamunuan niya ti rumbang asaritaan. Tsak amunuan niya ti rumbang apanunutan. Tatamin daw. Apay nga saan kayo mutin nagsapsapol? Agtitinulong tayo kuma, bareng makita tayong tigayim kong. Jak apaw nurumbang ka di paila. Apag talin na edak tinamnamak. Asibibiyag pa iti anak ko. Manuel. Tatamin daw. Nusak tinamagan baraw. Kinapudlo na. Ket jakon namnamaan asibibiyag pailaan ni Mateo. Pangasim tatamin daw. Saan ta ko mangagsaw iti kasta? Aging kaasaan tayo ang nakita ti bangkay ni Mateo. Saan tayo kumamapukawan iti namnama? Agyaman na kiti panang patibker mo kanya, Manuel. Ganti kinapudlo na. Jakon namnamaan pa'y asibibiyag ni Mateo. Anya? Ingam tatamin daw. Tas itinakunakon. Saan tayo pa'y nasarakan ti bangkay ni Mateo? Isunga dapay namnama si bibiyag ti gayem ko. Pangasiyo tatamin daw. Saan kayo kumangagsaw iti kasta? Tauray siya. Aging kat awan tinakita tayo abangkay. Jak to punasan iti utot ko. Asi bibiyag pa'y ti gayem ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya tinapasamak balasang ko. Apay analiday ka asimangpat diti mansyon. Kansa di no tinapananyo kan ni Loretta. Ijay ayanda Mateo. Iyayak ka rin. Apay nga rod akas na ti Charmo. Anya nga min tinapasamak. Yaya. Apay nga sangit ka matan, Vanessa. Anya ti pagsangitan. Yaya. Adadati sa napasamak ka ni Mateo. Anya? Saan ka amaawatan? Anya tinapasama? Ibagam ko ba kanya? Saan ngagsapsardang kami ti rescue war? Ngagsapsapol iti anak ta, Marcela. Mindo. Kaaduan ka dagiti pagtaengan, dagiti kalugaran tayo tinadadaal. Gapo iti dawala na pasamak dito'y lugar tayo. Apay ani Mateo laang, Mindo. Marcela. Apay ati laang anak ta. Anya ti kayat asawan na ito'y. Saan ka maawatan? Anya ka din dahi tangay bagbagam. Anya't kaya't mo asawan. Di mo ka di mapanunot. Nilang Mateo tinaisagmak dito'y lugar tayo. Pudno nga ado tinadadaal na pagtangan. Ngam ni Mateo ti mapupukaw. Tinaisagmak. Pangasip. Amangan mo niya ti mapasamak ka na. So apatid ka ti pakinagam mo. Diyak malapdan ti bagik.
Tsaka mo no apay mapaspasamak ka na tayo ti kastoy. Anya tinagbasulan tayo mindo. Apay mapaspasamak ti kastoy. Kumusta tayo sa sarong karyo di lugar da Mateo? Loreta din ko. Nga pwede ka, Agso. Kumusta mat nagiti gagayim yo? Sana nasayaat, Manong. Ay, talaga nga minanapig sa dyan naglabas sa bagyo. No kasapulan dati tulong. Tulungan tayo da, Loreta. Nang runa da na Marcela. Kumusta da? Nairaman ka ni Jabalayda ang nadadaay? Saan? Takinapudno na. Ijay tinagkamangan dagiti kalugaran daan na dadaulan iti pagtaangan. Kastagayam. Anya ti masapul da tulong. Makan? Kawas? Ibaga mading ko. No anya ti may tulong ta kadakwana. Manong, kasapulan ti adu at taong tapno sapulan da ni Mateo. Anya? Apay, mapukpukaw ka di manan ni Mateo? Nayanod ni Mateo iti napaggas adanom kan pitak. E dinargaay ti pasat ti bantay nga ayan ti pagminasan. Anya? Daydatag paisong Manong Andrew. Tinasayaan. Mapanak ija itamalang. Awagak dagiti tao ang makatulong iti rescue operation. Ha? Sumurat ang mat Manong Andrew. Umayak mat. Loreta, Vanessa, ang subliyak ni Jayan da Mateo. Kadwak ni Manong Andrew. ha? Apay? Naibagan ka ni Manong tinapasamak. Inawagan na dagiti kagayam na. Ado kami nga agturong ita Jayan da Mateo. Tag titinulong da amang sapul kan kwa na. Anya? Umayak mat, Loreta. O sige nga Rod. Ang kito tagtulangan Ijay. Uwan, umayak mat. Anya ti mapaspasamak mindo. Simbang da Andrew. Ado ti kakadwa na a rescuers. Barag masarakan tayo mutan ni Mateo nga anak ta. Ay, Diyos ko. Sapay la ko mga rod na masarakanan ni Mateo. Uray bangkay na lang. Marcela. Sa anak ama agmindo. Naimatangak no anya tinapasamak iti anak ta. Iti tunggal ka nito. Agsubli-subli iti alintataog tilanga na anayanod iti napaggasanan kan pita. Nasakit. Gamita pa'y lang. Naskan nga aklo na ko ang mindo. Ay, Tilaang inaw-dawat ko ita. Sapay na kumata masarakan ti bangkay ti anak ta. Tapnuray kaskasano. Maidulin tamat iti nasayaan. Andrew, panagkunam kadikat masarakan da ni Mateo. imbiling ko kadakwa nga ramidin dati amin. Madlaw na laos ti panagdanag mo, Vanessa. Ket maawatak mo niya ti kaya tasawan dito. Andrew, Ngam di kagdanag, tawre masaksakitan. Awanan yaman na. Raumak day tarik na. Raumak day ta karbonan. agyaman na, Andrew. Ala, panawan ka pa dito eh. Tatumulong ak ngagsapol. Sige laan, Andrew. Sige kakadwa. Agsapol tayo na imbag. Nas ka na masarakan tayo ni Mateo. Lapad ka kanyak, Mateo. Iswa na saya at mutnupin musay kan. Gapoy ti bagyo. Sapay la kumata na tayo kan. Sigurado ka nga damot lang ijay ni Andreo? Kasta ti kuna ni Vanessa, senyor. Nagkuyog kano da Loreta kan Andrew ang nagsubli ijay. Takayat dati tumulong. Iti pan nakasapol ni Mateo, anayanod. Una yan.
Apay nga takas jay ti mapaspasamak kada Mateo, Claring. Tsaka mo, senyor. Sigun iti ammo. Nasaya at magdayjay a pamilya. Sana ya. No may papan iti kinasayat. Awan siguron ti umasping iti pamilya ni Mateo. Isoda. Guston. Nagadumanan ng imbagam. Senyor. Dahito ti kayat nga ugalim. Nalaing kauna ya sumaw. Kunamlan nagadu ti ammo. Idin to takas lalaeng bukal ti balatong dahi tamutak mo. Sanda na masapulon pa'y dayjay. Masigurado ka na itabo ng dayjay iti pitak anang iyanod kan kuana, senyor. Kat, anya pa'y lang arot ti araramidem, Andreo. Apay adi mo pa'y lapapanawan dagiti tao. Nagpatulong kami di lugar dayjay mamirmiraot. Senyor, saan tayo mabalin nga ramiden dayta? Ngam di kagdanag. Tayo doon bigat. Apag iso makalawas ti kadadayjay. Mabalin kong tuidan ngay pull out. Ket mabalin ko ngay lawlawag kada bakit Marcela. At talaga nga awanan tinamnama amasarakan ni Mateo. Babae ni tikas ng aramida. Maya si Degak pa'y anakarkaro itirik nada. Sandan to apagaropan asan gayam arumbeng apagtalkanda. Kaya't kuday ta na panunot mo, Andreo. Magustuak launa. Loretta, balasang ko. Amangan no makaungaton di kabsat mo, tadi ka manan nagawid. Nana Marcela, didak pagdanagan. Kan maysa, gayam ko ni Mateo ang anak yo. Ti kayat ko, no anyaman ti pagbanagan ti panangsapol tayo kan kuana, kalpasan anayanod iti napaggas adanom kan pitak, adda kadagos iti sibay na. Nana, patibkaran niyo ko matipakinakam niyo. Saan kayo ko maasangit-asangit? Amangan na niya ti mapasamak kada kayo. Tsak lang amin malapdan ti baki, balasang ko. Talaga anak karon ti kinadagsan ti barokong ko. Gapu ka nagiti mapaspasama kita kada kami. Agsangsangit ka manan, Vanessa. Diyak malapdan ti pag-iit, yayak na rin. Inton bigat. Makalawasan manipod na aksidente ni Mateo. Nga maging kaita, saan pa'y laang anasarakan? Vanessa. Nakitag tinargay apas at tibantay. Amo kadakkel ama kagapu di pagminasan. Iso anargay da di apas at tibantay, yayak na rin. Narigat mo kasta nga agpabasol tayo kadag iti pagteng adumtang. Iti aglawlaw. Wano iti biyag tayo, Vanessa. Iso asapay la kumata makontrol mo, tiriknam. Agbalin ka alatid ka. Katrumbang nga aklonam. No anyaman, ti pagbanagan ti amin. Andrew Barong. Kaya't ka di asawan ti panagimpakin dagiti rescuers. Analpasan ti rescue operations da. Ana Marcela, nadano ng tinaituding akan ito. Tapno sardengan dan ti agsapon. Andrew Barong. Nasakit mo tinakam ko. Asana nasarakan ti bangkay ni Mateo. Gamawan ti maramidak, Nana Marcela. Makipaglit na kada kayo. Makipaglading ita, Nana Marcela. Lugas ta, nagsardengan ti search and retrieval. Wan, Papa. Vanessa, iha.
Amangan no talaga ngagpatinggalangan ni Jay tigasat ni Mateo. Papa, Panagkuna katrumbang lang aklunan tayo. Luan yaman ti mayorita gasat dagiti ipatpatag tayo. Pudno na sakit. Ngamrumbang lang agbalin tayo anatibkar. Kat aklunan tayo ti kinapudno. Ni Andreo. Nagsubli ni Andreo iha. Kat patsak asika ti gagara na. Akit kitawak iti despensa, Vanessa. Andrew, Napaayak itin karekkan ka ama sa pulan tayo ni Mateo. Saan ko na itong palting karekkan ka? Andrew, Di ka kumagsanin. Ang mga niya ti mapasamak ka. Diyak kaya tamay sagmak naman. Diyak na malapdan ti bagit, Andrew. Awat ti asinuman ang nakapadaan iti napasamak. No ibasar ka dagiti salaysay dagiti kakalugaran ni Mateo. Kaslain salakan na paida amin. Sagpayan na pasamang ti kasjay. Imbuis na ti biyag na para ka dagiti kalugaran na. Husto ka, Vanessa. May bilang nga banwar ni Mateo. Kat mamatiak nga do tayo ngagladingin. Gapi tinapasamak kan kuana. Gam kasi tinakon-akon. Naskan ngagbalin tayo na tibkar. Orumbang aklunan tayo. Ana tayo ni Mateo. Nagrigat nga aklunan, Andrew. Hanggang naskan nga kagumaan nga aklunan, Vanessa. Tanong saan? Sikamat lang ti kaasi. Sika ti masakitan. Di kagdanag, tadak lang dito, Vanessa. Ikari ka saan ka, baybayan. Aramidag ti aming parakan ka. Ikarik na ita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nana Marcela, mangan kayo kumamagtungan. Sa anak ang mabisin, Loretta. Nana, Nagsakit na ito yan apasamak, Loretta. Idida mo, aday na si kaso ti anak mi, ngam saan na nagpakpakada. Napalalo ti da anak mi ni. Ngam ita, nakarkaro manan apa naglaging itimpay, tinapasamak ni Mateo. maawat at Nana. Nana Marcela. Ngam no baybayan nyo ti bagiyo. Ang mga nanyamat ti mapasamak kada kayo. Loretta, balasan mo. Iso apang naasiyo ko mo. Saan nyo abaybayan ti bagiyo? Tano saan ko maana isagmak ni Mateo? Sigurado adi na ipalubos. Gusto ang mapaspasamak ita. Nana, mabit lang Inaksabtan da Vanessa. Ipaglading ita, kabsat mindo. Agya manak, Senyor Ismail. Sagbay nga imayak ditoy. Adun tinamuak may papani tinapasamak. Banwar ti anak yo, mindo. Senyor. Lusa nagapuy ti kinaturad na, kakastamatan kan ka. Amangan no adu tinasagmak akalugaran tayo. No panunutan anaimbag, Senyor. Ti panaglukat ti pagminasan ti puundag ito'y anapasamak. Gagwa, kabsat mindo. Gapo kadag iti agdudumang aktibidad a mapaspasamak ti pagminasan. Dahito'y sigod na uli makalugar mi tinapiktaran. Isunod daman ti rumbang apabasulan kadag ito'y a mapaspasamak. Awan ti sa balay. No saan adag iti agtagi ko iti pagminasan.
Dagiti tao agam rod iti balitok kan kinabaknang. Basol da amin dagito yan napasamak. Vanessa, saan pa'y lang nga makasaritaan na imbag ni Nana Marcela? Talaga din na pa'y maaklon tinapasama. No pa'y ikagkagumaan na apatib ka rin ti pakinakam na. Loretta, Ni Tata Mindo, uray ipakpakita na ti kinatibkar na. Sabali ti madlaw ko adyar na. ha? Anya ti kayat masawan, Loretta? Adda ti saan anasaya at amapaspasamak, Vanessa. Kat ti amkak, amangan no kalat-latan nga dati saan anasaya at amapasamak iti asino man kada Tata Mindo kan Nana Marcela. Gapoy tinapasamak kan ni Mateo. Loretta, anya ti rumbang nga aramidan ta, tapno makatulong ta kadakwada. Diyak pa'y matamo, Vanessa. So ati lang amo ka maitulong ko ita. Kat ti panangandingay ko kadakwada, gapo kadagiti napasama. Jak man la nakapanmat ijay. Jak man la nayet nag ti panakipagriknak ko makada Marcela. Iyaya, Clarín. Nadagsan ti pagdaldalanan da ita. Ngamjak man la ida na andi ingay. Yaya, Kakaiso na nga anak da Marcela kan Mindo ni Mateo. Amok na anya ti Riknada. Gapo iti napagdang ti kakaiso na nga anak da. Yaya, madmadlaw ko iti kalabas. Atunggal agsauka kat agtaod iti kaungkam. Nang runa no maipapanan iti anak ti saritaan. Vanessa, Sipod na da anak iti puot. Sikanti ng tartarakan kanyak. Amok abalasang ka, Yaya Clarín. Ngam, apay ano agsasauka kat kasla na addaan kan iti anak iti naminsan. saan nga agpaiso dayta, Vanessa? Bidot dayta asimkan iti panunot mo. Tsak amon gusto dahi ti anadlaw ka. Wano nagbidtutak lang, Loretta. Anya ti kayat mo asawan, Manuel? Naimbag pa ikan ka. Ganda ni saan kang agawid. Idintutan ni Vanessa. Di man lang makapagbayag dito. Ha? Kaslawan anyaman na kinkuha natin na pagtang ni Mateo. Bidot day ta pa nang ipapan mo, Manuel. Amo ka malaksid ka dagiti dadakkel ni Mateo. Ni Vanessa ti kang runaan ang masaksakitan ita. Gapo iti napasamak ka ni Mateo. Ang apay nga rutakas dito aramidon na. Ganda ni saan nga agbayag dito. Sana kaskan ka. Akaba lang pa ito umyan dito lugar mi. Manuel, agdong makami iti sitwasyon kan ni Vanessa. Siya, awan ti mangiparit iti anyaman akayat ko nga aramiden. Idinto ta ni Vanessa, istrikto ni Senyor Ismael nga amana. Iso ang maawatam kumati sitwasyon na. Anya dagiti salsaludsuden kan ni Vanessa, Clarín. Masansan at akamaten na iti saritaan ti may papan iti inana. Dayta ti putno. Kay, anya ti imbagbagam kan kuan. Anya ti sungsungbat mo no kas nga agsao may papan iti inana. Apay. Kayat mo kadi nga ibagakkan ko, Danga ka kadi, ha, Clarín? Senyor. Padasam ti agsaw may papan iti dayta abanag. Ta sigurado kan ka asaan mo ang magustuhan ti aramidan. Anya. Tandaan am dayta, Clarín. Isuasan ka lang nga agbindot. No di mo kayat nga agbabawi iti udi na.
Anya jay ko na, Mindo. Nadlaw ko ti sa bali hadyan ni Senyor Ismael. Idinadakamat ko ti may papan iti pagminasan. Anya, ngam apay ko mga agbaliw ti Jarna. Amumahit nga hindi pa'y laang. At danatap tayo. Nga damot lang pa kay naigan ni Senyor Ismael iti pagminasan. Mindo, Ket itikas dyan nakitak adjar na. Kabayatan ti panagsarita may. Panagkunak. Ket adda kinapudno ti atap tayo. May papaan iti pakainaigan ni Senyor Ismael iti pagminasan. nupod no nga da pa kainaigan ni Senyor Ismael iti panaglukat ti pagminasan dito'y lugar tayo. At damat lang aron pa kainaigan na iti napasamak kin ni Mateo. Nagsayatan no saan gaya man na nasarakan ti bangkay na iti Mateo, boss? Talaga mo tanasaya, Dodoy. Ket siyak ti kang runa na maragsakan gapo iti kasta na pasanak. Gapo ka dita mamimpinsanan na mapukaw ti lapad iti amin nga arapapyo. May papan iti anak ni Senyor Ismael, boss? May sadaytan kadag iti kang runa na rason, Dodoy. Awanan ti lapad kada kami ni Vanessa. Ngam ti may sa akang runa na rason. Awanan ti agin lalaing amang lapad iti operasyon mi iti pagminasan. Naimbagtagta ka man dito, Loretta. Apay Manuel, adda ka di parikot? Loretta, adda sayang gusong ita dito ayan mi. Nga adda ka nung pakainaigan ni Senyor Ismael iti pagminasan. Nabayagan nga dati kasta sayang gusang. Saan ka di? Ngam awan mo't tinapanagnakan. Taiwaragawag mo't ni gobernador ako kwa na ti pagminasan. Podno, Loretta. Ngam sigon kadag iti daduma kalugaran mi. Adda pa kainaigan ni Senyor Ismael. Ket may sa ita kadag iti sidsidirenda. Gapo iti napasamak apa nagragay ti taga. Ken pan nakatay ni Mateo. Anya? Day tatagpay su, Loretta. Iso asakbay ang mapasubo ni Vanessa ang agsagrap iti pungtot dagitad da ditaw. Pakamuam ko man. Ang mga noon niya kiti taramidin dakin ko na. Gapo ta isukot anak ni Senyor Ismael. Naimbag tayo ka dito, Andrio. Kuraklakit din no saan ka nga umay. Adda ka di parikot, Senyor? Diyak magustuhan ti panarita ni Minto. Jay ama ni Mateo. Apay ngamin, Senyor? Nadlaw ko iti panarita na kanya kiti nagsao kami. Nga dam muna, may panggap iti pakainaiga kiti pagminasan. Anya? Anday ta ti agpaiso, Andrio. Isuanas ken nga ganad tayo akanayon. Nang runakan ka, tamangan no mabistuda kan tumay. Saan to ang mapasamak na ita, Senyor? Ikagumak ti aganad. Tapno saan dan to ang mabisto ti pakainaigan ta iti pagminasan. Naimbag ka na padaanan ka iti umay mo dito lugar da Mateo. Apay Loretta, adda ka di parikot? Diyak pa'y matsigurado, Vanessa. Ngam na ko na ni Manuel, nga atapan dagiti kalugaran da, nga adda pa kainaigan ti amam iti pagminasan. Anya? Ngam kasano ang napasamak da ita? Tsaka mo, ngam kasta ti sayang gusang ita dito'y alugan. Isu nga aganad ka, nukunam amapan ka iti balay da na Marcela. Pangaasim, kuyugan na kuma. Talaga akayat ko ang makasarita ni Nana Marcela. Anya ka matan, Claring. Gaputa makumikumak itay, binaybay ang matan na ginundawayan ni Vanessa ti pimanaw dito'y mansyon. Pasensya kan, Senyor. Tingamin amok kat nagpakadakan ka. Sana nagpakada, Apolos. Awan timbagbaga na kanyag. Pasensya kan, Senyor. Amok. Guston! Jakon kaya tamang ngagpay ti anyaman ngay rason mo. Sa dino ti mo manapanan na ita? Ijay lugar da Marcela. Napan man ni Jay,
Anya manin ayat aramidan na ijay. Urayan niya pa iti aramidan na. Sanda na may sublipay da ijay Mateo. Naitabunan da ijay iti pitak anang yanod kan kuana. Day tama ta talaga ti agpaisukan. Awanan ni Mateo. Natayan da ijay. Kalpasan ti panakayanod na iti napaggas adanom kan pitak. Nana Marcela, adaak man nandito eh. Amok ana sakit tinapasamak, Nana. Amok asaan asinsinan ti impaay na asaan. Nana, kaya tyo ka di agina na. Mabali na kagsubling tulaangan. Tapno makaina na kayo. Vanessa, adda ko makidawakan ka no mabalin. Anya day ta, Nana? Ibagayo ta nakasaganak amang ipaay. Basta ka ba alaklakit di? Patyak ka ba alam nga ipaid ay to'y akidawakan ka. Anya day ta, Nana? Pang-asim. Daytoy kuman ti maudi agundaway nga umay ka dito'y pagtaengan. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito'y laeng programa tayo, Iloko Love Stories.